Aspectonan cu ta necesario pa evita cu gobierno mester paga cualkier dwangsom. Gobierno mester a inverti loke a a bisa a declara den sala di corte, a declara dilanti huez cu lo zorg pa e brush rotorsnan, e aeratorsnan, pero tambe e clarifiersnan ta up and running y den momentonan aki ta invirtiendo y nan ta drentando bek den funcion. Ta inverti tambe den bio-augmentation, no solamente vanuit mi ministerio, pero tambe vanuit e Ministerio di Infrastructura y tambe ATA a commit pa inverti den bio-augmentation y esey ta mitiga e holor, pero tambe ta yuda cu e operacion ta bay smooth y asina kinanan cu gobierno ta cumpli tambe cu loke a palabra den sala di corte. Tempo nos ta mira ora cu no ta bay tin niun molester mas di holor den e area aki di Amsterdam Manor, Eagle Beach? Mi ta kere tanten cu nos ta usa e bio-augmentation, esaki lo mitiga e holor, pero Marco, nos mester ta sincero cu otro, e meta ta pa tin un RWZI completamente nobo y una bes cu esaki wordo privatisa, e inversionnan ta bay cuminsa tuma lugar, e ta bay dura alrededor di 24 luna pa 30 luna pa tin un RWZI completamente nobo y esey ta empeño y di e ora nan una bes cu nos tin un RWZI completamente nobo, e problemanan cu nos ta tin den pasado tambe ta keda pa pasado y esey ta e direccion y e commitment cu tin di parti di gobierno di Aruba y vooral e Ministerio di Naturalesa.